Moie léif alleguerten, Merci datt der eis Sendung Promiquiz hei um Doc-Kanal kuckt. Mäin Numm ass Jérôme Lulling an dat ass meng Grousstatta d'Madame Astrid Lulling an zesumme siche mer elo den Numm vun enger bekannter Persoun. Astrid, bass de prett? Jo. Da fuer duer. Ass et e Mann oder eng Fra? Déi Kéier ass et eng Fra. A wat fir eng Nationalitéit huet dës Persoun? Si huet elo déi Lëtzebuerger Nationalitéit, awer si ass an der Belsch gebuer. Ah, weess de och wéini? Jo, den 18 Februar 1984. A wat fir eng Sprooche schwätzt se? Si huet vill Talent mat de Sproochen, also si schwätzt e puer Sproochen, Franséisch, Däitsch, Englesch, Russesch an zënter kuerzem léiert se Kee och, warscheinlech och, dat weess ech net, Flammännesch, wann se aus der Belsch ass. Dat misst ech nokucken, awer viru kuerz, zënter kuerzem léiert se och Lëtzebuergesch. Ah, très bien. Huet se Beruff? E representative Beruff, géing ech soen. Jo. Ass se bestuet? Jo, dat ass den Trick. Si huet sech den 19 Oktober 2012 bestuet, de Mariage civil an de Mariage religieux, dat war den 20 Oktober 2012 an der Kathedral an do waars du och invitéiert. Oh, huet se scho Kanner? Souwäit ech weess net. Bon, ech mengen ech wéisst ween et wier. 't ass d'Ierfgroussherzogin Stéphanie. La Comtesse Stéphanie de Lannoy, richteg. Ah jo, 't ass wouer, ech war op der Hochzäit. An op der Hochzäit huet se mer gesot, si huet och bësse Lëtzebuergesch geschwat an ech hu fonnt, si hätt en Accent aus dem Süden an du huet se mer gesot, jo, si ging Mat eisen DVDe Lëtzebuergesch léieren, do war ech natierlech ganz stolz. An ech eréischt houfreg op Lëtzebuergesch. Ah, houfreg, jo. Ah, an ech hat se och begéint zu Stroossbuerg mat hirem Mann, mam Ierfgroussherzog Guillaume. An do hunn ech hir iwwer d'Witzbuch geschwat. Jo. An du huet se gesot, si hätt gär eent, an ech hunn hir eent geschéckt. An ech huelen un, si huet et kritt. Si huet et kritt, well, dat ass d'grouss Sensatioun, mir kruten esouguer eng schrëftlech Äntwert vum Haff, kuck emol Astrid, Mat dem Logo mat der Kroun. An zwar huet d'Stéphanie an de Guillaume, si hunn eis eng Kaart geschéckt, tatsächlech Feedback op eist Buch, wou se da Merci soen, Merci beaucoup pour les 170 blagues an esou weider an esou virun. Also Dat ass ganz léif an ech hoffen och, dass hir dat hëlleft. Ech liesen hei och, natierlech ka se och Hollännesch fléissend an si interesséiert sech och fir klassesch, Flammännesch, jo, Néerlandais. Si interesséiert sech och fir déi klassesch Musek, also Piano a Gei an esou weider. Jo, dann hoffe mer, dass se elo mat eis nach besser Lëtzebuergesch léiert wéi bis elo. Dorëms geet et, hä? Well ech gi jo selwer Lëtzebuerg-Cours fir d'Gemeng Lëtzebuerg an déi Instrumenter, déi ech entwéckelt hunn, ob et elo d'DVD ass oder ob et d'Witzbuch ass, mat den Iwwersetzungen, déi sollen den Auslänner hei zu Lëtzebuerg hëllefen, eis Sprooch méi accessibel ze maachen. Jo, an dat ass jo noutwendeg. Absolut. Voilà, villmools Merci Astrid, du hues et erëm rausfonnt. Merci och fir d'Nokucken. Bis nächst Kéier. Au revoir.